Êlâo hĭn kâo ăt mui bi mdĭl jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul anak jih jang Dega drei hlăm phung đăo kơ Khua Yang Aê Diê tlâo čô yang. Anăn mông anei hĭn kâo mâo klei myun hlăm klei blŭ hlăm lăn mrâo ti mrâo anei, snăn sĭt nik amâo mông lu ôh, dah lač klei kiăt kiăt mă, snăn. Snăn klei čiăng, klei hưn mdah klei jih jang phung drei đăo kơ Aê Diê tlâo čô yang. Anei jing sa čô klei bhiăn mơ̆ng Aê Diê. Yuăn pia hiến pháp và luật pháp, snăn. Leh anăn Aê Diê ñu ƀuăn kơ drei čiăng mâo klei êngiê. Klei êngiê anăn, klei êngiê ƀu djŏ leh êngiê mơ̆ng kbiă mơ̆ng lăn ala. Ya, klei êngiê anei ñu kbiă mơ̆ng Aê Diê Yêhôwa pô ti dlông. Snăn. Klei ñu brei klei êngiê tơdah drei thâo tui hlue ñu, leh Aê Diê srăng brei mâo dua, wăt hlăm reh, wăt hlăm mngăt. Ƀiădah anei hĭn drei amâo mâo klei thâo knang kơ Aê Diê ôh, ƀiădah drei knang lu đei kơ reh drei pô. Leh drei knang kơ klei bhiăn lăn ala lu đei. Snăn. Hlăm klei Aê Diê blŭ, mrô 1, hlăm Êsai kdrêč 61, êlan 1 truh êlan 3, ñu blŭ klei êngiê. Mngăt Myang Khua Yang dôk ti kâo. Ñu trôč êa ƀâo mngưi kâo, čiăng kâo dưi hưn kơ klei mrâo mrang jăk kơ jih jang ƀuôn sang. Leh anăn phung bi êngiê, phung arăng krư̆, phung đăl, leh phung arăng ngă jhat, phung mnă, phung êwiên, phung êbat. Snăn Aê Diê ñu ƀuăn kơ drei. Leh anăn hlăm hdruôm hră Luk kdrêč 4, ăt ñu blŭ msĕ. Mngăt Myang Khua Yang dôk ti kâo. Ñu trôč êa ƀâo mngưi ti kâo, čiăng kâo dưi hưn jih jang kơ phung ƀun ƀin, leh anăn phung arăng krư̆, arăng đăl, arăng ngă jhat. Bi êngiê phung arăng, phung bum ală thâo ƀuh, leh anăn phung êwiên thâo êbat. Phung arăng krư̆ đăl, arăng ngă jhat, čiăng mâo klei êngiê. Anăn msĕ si Yuăn pia là hiến pháp và luật pháp, ñu pia nhân quyền từ Đức Chúa Trời, không phải từ thế gian. Snăn. Hlăm klei ñu blŭ anei, brei drei mâo klei răng. Drei amâo mă tŭ hlăm klei bhiăn mơ̆ng lăn ala anei ôh. Hlăm hdruôm hră Êsai, păng ñu. Klei Bi Hriêng, kdrêč 16, êlan 25, ñu blŭ leh. Snăn, drei amâo mâo dưi knang kơ lăn ala ôh, mâo sa bĭt êlan, leh mnuih, leh yap jing kpă, ƀiădah knhal tuč jing êlan nao lĕ hlăm klei djiê. Snăn. Snăn hĭn lu drei knang kơ klei kđeh drei. Drei knang kơ lăn ala. Snăn. Lăn ala anei klei bhiăn ñu mdê, leh anăn klei bhiăn mơ̆ng Aê Diê ñu pha, ñu mdê, snăn. Snăn msĕ si Yuăn pia leh snei, thế gian là gì? Lăn ala, si pô ñu. Snăn lu mnuih drei amâo thâo săng ôh. Lăn ala anei jing Aê Diê, msĕ si arăng kđăl leh. Klei msĕ si sang mmăt, leh tŭ mmăt, leh war mmăt, leh mmăt tĭt, ñu amâo thâo ƀuh ôh. Snăn. Snăn msĕ si hlăm klei, hlăm Mathiơ kdrêč 7, êlan 7 truh 12 anei, ñu ăt blŭ anei. Hlei pô duah srăng mâo, hlei pô akâo srăng ƀuh, hlei pô khăp srăng phă, srăng pŏk kơ ñu. Snăn. Hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 3, êlan 20 truh 22, ăt ñu blŭ, ăt msĕ. Snăn hĭn, drei dôk hlăm klei mmăt, ƀiădah hlei pô duah, hlei pô êwư. Dah, msĕ si Aê Diê čiăng pŏk kơ ñu. Hlei pô khăp. Nĕ anei kâo dôk ƀăng bhă leh khăp, hlei pô hmư̆ asăp kâo, pŏk ƀăng kâo srăng pŏk ƀăng leh kâo rơnŭ leh ñu, leh ñu rơnŭ hlăm kâo, snăn. Snăn msĕ si klei lăn ala anei, klei bhiăn lăn ala anei, jing klei mmăt ñu čiăng duah klei êngiê, čiăng yua hlăm klei ktang. Snăn. Ƀiădah drei đăo leh kơ Khua Yang Yêsu Krist, drei amâo dưi yua hlăm bruă lăn ala ôh. Tơdah drei yua klei bhiăn lăn ala, klei anăn ñu bhiăn. Anăn jing drei lui leh klei Aê Diê Yêhôwa drei. Tui si ñu blŭ hlăm klei hdruôm hră Yêrêmi, kdrêč 17, êlan 5 anăn. Hlei pô knang kơ klei ktang, klei mĭn ñu pô, Aê Diê srăng tăp ƀah hĕ. Klei mĭn, klei bhiăn mơ̆ng lăn ala, jing mơ̆ng klei mĭn jing. Mơ̆ng klei mĭn mnuih, mơ̆ng boh kŏ mnuih. Ƀiădah klei knhâo, klei knhăk Aê Diê mơ̆ng ti dlông, drei srăng mă klei knhâo, klei knhăk mơ̆ng klei bhiăn mơ̆ng Aê Diê. Snăn. Anăn msĕ si, tơdah Khua Yang lač, tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist, ñu jing mnuih hrih mrâo yơh. Snăn. Anei drei amâo mâo klei knang ôh, knŏng drei lač mâo klei đăo. Kâo đăo, kâo đăo. Leh si ngă klei đăo? Ară anei hĭn drei amâo msĕ si tui ôh klei Aê Diê mtă, Khua Yang ñu mtă kơ drei. Snăn hĭn, lu mnuih ñu, klei đăo jing ñu lač jăk yơh, klei đăo. Ƀiădah klei mă bruă leh drei ka ngă tui djŏ, ƀiădah drei knang lu drei hlăm kdrêč hrah drei. Nah, tui si ñu blŭ 2 Klei Yăl Dliê, kdrêč 7 leh 14 si ñu blŭ. Tơdah phung ƀuôn sang kâo duah pô mta kâo. Leh anăn wah lač kơ kâo săn asei mlei. Mông anăn kâo srăng hmư̆ asăp ñu leh bi hlao lăn čar ñu. Snăn ñu blŭ hlăm Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn, kdrêč 7, leh 21, leh truh kơ 24 si ñu blŭ. Aê Diê Yêhôwa drei krưp. Ñu mâo klei krưp. Ih amâo dưi bi rai ñu mtam ôh, leh hlăm kdrêč hrah anei. Ƀiădah Aê Diê srăng dlăm phung jhat phung ƀai knap ih, leh ih srăng dlăng phung lăng ih. Ñu amâo srăng dôk ôh, ƀiădah Aê Diê Yêhôwa srăng ngă klei anăn. Hlăm hdruôm hră Êsai kdrêč 41 leh 11 ăt ñu blŭ mơh. Đăm huĭ ôh, đăm tŭk mbĭt ih, đăm êdu ai kơ jing Aê Diê. Kâo srăng ktang ih, kâo srăng đru ih sĭt nik. Kâo srăng krŏng ih hŏng ngăn huă klei kpă ênô kâo. Nĕ anei jih jang phung ăl ih arăng bi hang ñu bi rŭng. Phung bi kdơ̆ng hŏng ih srăng rai luč. Phung hlei pô kdơ̆ng hŏng klei kpă, klei hneh hnô. Ƀiădah jih jang phung đăo, drei mâo klei đăo, ƀiădah drei mâo dôk, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, amâo mâo klei kpă ôh. Lu klei jhat, klei ngă, klei wê, klei knŭk, klei dŭl, klei knhông, lu mta klei luar, klei jăk čar, klei mplư. Hdăm mnuih drei. Anăn jing msĕ si lăn ala, mơ̆ng lăn ala. Snăn. Lăn ala, ñu dưi rông. Ñu dưi rông, ñu pia lĕ bắt quả tang. Bắt quả tang tơdah mâo ngă klei msoh, anăn kah, arăng mă ñu, arăng bi kmhal ñu. Ƀiădah hlăm klei Aê Diê blŭ, brei drei huĭ bĕ klei Aê Diê blŭ. Wăt drei mdăp hgăm prăp mnuih, prăp Aê Diê. Amâo mâo dưi hgăm ôh. Snăn sa čô pô ngă soh, Aê Diê pia bi kmhal jih čar. Drei hĭn drei ƀuh hlăm ar kăp ngư drei, lu klei ngă, klei knŭk, klei knŭl, klei soh jhat, lu lĕ hlăm klei mplư. Ƀiădah anăn Aê Diê ñu amâo mâo wĭt lač kơ drei sa mta ôh. Ƀiădah lu phung khua pô mtô, leh pô mtô, khua sang yang, leh phung hlăk ai, anak čư̆ čhiăng Dêga drei, anak čô, leh anăn amâo mtă, amâo mtăn, amâo bi hriăm gơ̆ ôh, amâo khă ôh, leh anăn nao pơ pleh, nao pơ pleh, ƀuh, ƀuh anei. Anăn jing klei soh. Dŏ anăn klei soh kjham snăk. Wăt tơdah drei hriăm ktang klei bhiăn lăn ala, klei êngiê mơ̆ng lăn ala, Aê Diê amâo mâo wĭt lač kơ drei ôh. Ƀiădah brei drei hriăm klei bhiăn mơ̆ng Khua Yang. Klei bhiăn anăn jing klei bhiăn ñu mâo klei ktang. Drei huĭ bĕ kơ Aê Diê. Ya. Si ngă klei huĭ kơ Aê Diê, drei hĭn drei dôk hlăm čar mmăt, hlăm msĕ si ñu pia adŭ mmăt kĭt. Si ngă klei mĭn drei duah êwư. Anăn hlei pô duah srăng mâo, hlei pô akâo srăng ƀuh, hlei pô khăp mphă čăp păk kơ ñu. Anăn hĭn drei phung đăo kơ Aê Diê, brei drei huĭ kơ Aê Diê, brei huĭ kơ Khua Yang. Anăn ñu mâo klei bhiăn Aê Diê, ñu klei bhiăn anăn ñu mâo 613, msĕ si črăn hlăm klei ka lač ôh, klei bi kŭp mrâo. Leh anăn 10 mta klei bhiăn ăt ñu mâo mơh. Ƀiădah drei soh hlăm klei bhiăn, klei tluh, klei ƀô, klei, čar pia, klei lu mta, klei mgao, klei knhông. Klei knhông, ñu si ngă arăng pia klei knhông. Klei knhông ñu pia lu mta klei arăng pia klei knhông. Ƀơ̆ng ngăn arăng anei, klei blŭ dêč dar anei, klei ngă piă pliă anei. Tui si ñu blŭ hlăm Galati, kdrêč 5, êlan 18, leh truh êlan 19 truh kơ 20 anăn. Drei ƀuh snăn. Ƀiădah drei amâo mâo êbat yơh ôh hlăm klei mrâo mrang jăk. Drei amâo mâo êbat leh yơh ôh hlăm klei bhiăn Aê Diê. Leh anăn lu mta klei drei ngă hlăm asei mlei drei. Lu mta klei blŭ luar. Lu mta drei amâo mâo mpŭ hdơ̆ng drei ôh. Snăn. Čô pô anei čiăng snei, pô anei čiăng snei. Anăn yơh, msĕ si klei čiăng ngă klei prŏng, prŏng tnăp. Snăn. Aê Diê klei pô bi lŏ gŭ ñu pô, arăng čiăng bi mđĭ ñu. Klei pô mđĭ ñu pô, arăng čiăng trŭn ñu. Snăn. Anăn yơh, drei jing leh phung đăo, drei doh jăk, leh hal tuč, drei amâo mâo kla, mâo klei doh jăk hlăm Aê Diê. Klei soh mrâo, êrah ênuk đưm đă drei ƀuh hĭn leh. Ƀuôn Sôdôm Gômôrơ, Aê Diê bi kmhal hlăm rai jih êbâo. Leh anăn hlăm ênuk Y-Nôê msĕ mơh arăng bi kmhal êa lip, leh hĭn djŏ adôk. Leh hĭn brei mâo klei kŭ, mâo klei kâo, brei mâo klei kmhal kơ klei soh. Hlăm hdruôm hră 1 Yôhan kdrêč 8, kdrêč 1 êlan 9. Hlei pô hưn ñu jing mnuih soh ñu mâo klei jăk mơak. Hlei pô mdăp klei soh ñu mâo klei jăk. Snăn. Anăn yơh msĕ si klei bhiăn Aê Diê brei drei ngă drei tơ huĭ kơ klei bhiăn anăn. Drei huĭ kơ mnuih brei tơ huĭ kơ Aê Diê bĕ. Brei tơ huĭ kơ Aê Diê, drei ngă tui si klei ñu mtă, klei ñu mtă. Dŭm păn boh yang mngăt jăk anăn. Brei drei dôk mâo klei doh jăk si klei bi êdah, klei pă, hlăm 8b, doh jăk, doh jăk Khua Yang Aê Diê, pô myang leh pô srăng hriê. Tơdah pô myang srăng hriê si ngă, jih jang phung knŭk, phung knŭl, phung knô, phung ngă ƀă blei, Aê Diê srăng dưm ñu hlăm war mmăt. Drei huĭ snăk klei war mmăt. Tui si drei blŭ hlăm Klei Bi Hriêng, kdrêč 16, êlan 25. Aê Diê, drei dlăng klei bhiăn lăn ala anei, jăk snăk, siam snăk, leh anăn prŏng dih mơh, dih mơh. Leh anăn dih klei bhiăn Aê Diê, leh anăn drei hriăm klei bhiăn mơ̆ng lăn ala. Pô mtrŭt, pô mčhur, drei knhal tuč. Msĕ si wir, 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 knhal tuč drei jing hơăi mang. Ƀiădah drei bĕ, drei hriăm klei bhiăn Aê Diê pô. Tơdah drei đăo leh kơ Aê Diê, leh drei phải mâo klei mlih yơh hlăm asei mlei drei. Drei phải mlih kruih drei. Drei mâo klei bi khăp, drei mâo klei pap. Msĕ si drei amâo dưi bi mđĭ drei pô, drei phải mâo klei luă gŭ drei pô. Bi tgŭ pô. Hlăm klei hdruôm hră Mathiơ anăn, kdrêč 23 anăn, ñu blŭ klă leh. Leh anăn hlăm Y-Luk, kdrêč 11, êlan 46. Ñu blŭ, ƀiădah lăn ala anei, ñu mă klei bhiăn ñu. Čiăng drei hriăm jih klei luật anăn, sa tuč klei bhiăn drei amâo hriăm ôh. Anăn yơh, ñu pia msĕ si bi ktei, bi hnui, leh djăp mta, drei amâo mâo dưi hriăm klei bhiăn ñu. Ƀiădah Aê Diê brei klei bhiăn drei êhul snăk. Ƀiădah drei amâo čiăng hriăm klei bhiăn Aê Diê. Ƀiădah drei hriăm klei bhiăn ktrŏ. Ƀiădah phung ñu anăn, jing klei bhiăn anăn. Msĕ si ñu amâo mâo ruh sa ƀĕ kđiêng ôh. Si ñu blŭ sa ƀĕ kđiêng ôh. Ƀiădah ñu amâo mâo đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah ñu amâo ngă klei mơh. Ƀiădah ñu ngă klei mkrưh, ngă klei lu mta, klei mgao. Snăn. Anăn Aê Diê ñu amâo dôk mbĭt drei. Snăn Aê Diê ñu amâo mâo mgang drei. Snăn. Anăn ênuk phŭn dô drei thâo leh, klei bhiăn. Msĕ si drei ƀuh, msĕ si Samsôn ñu brei klei luă gŭ leh kưt săp knhal tuč ñu hưp ham mniê phung Palestin knhal tuč ñu amâo dưi ngă sa mta ôh, knhal tuč arăng mă ñu, arăng ƀlĕč ală ñu, leh anăn arăng bi kmhal ñu, knhal tuč ñu kmhal kơ soh, ñu mâo klei dưi. Y-Đawit ñu sa čô điêt điêt, ñu luă gŭ, ñu mpŭ Aê Diê, ñu dưm jưh Gôliat prŏng dlông. Snăn mơh anak čư̆ čiăng Dega drei ară anei, brei bĕ, drei thâo luă gŭ dơ̆ng brei. Đăm dlăng kơ drei prŏng hĭn ôh, đăm lač kơ drei khua, đăm lač kơ drei phung nai, đăm lač kơ drei phung mtao. Dah brei drei luă gŭ drei mâo sa čô mtao, drei mâo sa čô khua, drei mâo sa čô dôk prŏng nai, leh Khua Yang drei Yêsu Krist. Nah, snăn yơh. Anăn yơh snăn hĭn, mnil jăk Aê Diê, lŏ mpŭ jih jang găp djuê êpul, găp mơ̆ng hlăm êwa angĭn anei. Leh anăn ih srăng dlăng, tinăn ñu mâo kâo čih hlăm mâo hdruôm hră, ƀiădah klei Êđê, ƀiădah klei Yuăn, ih dlăng hlăm klei bhiăn. Tơdah ih tơ mâo ti dôk hội thánh, ñu arăng čih, phung sa ñu pia, nô hiệu sách, nô Tin Lành anăn. Ih khăng blei hiến pháp và luật pháp của Đức Chúa Trời ba ngôi. Snăn Aê Diê tlâo čô yang mâo klei bhiăn arăng čih. Leh hlăm čar Amêrika, hĭn, lu hĭn mơh. Leh ih thâo klei anăn, ih nao blei, ih dlăng, ih hriăm klei bhiăn anăn, leh anăn kah drei srăng mâo klei dưi, tơdah drei amâo mâo hriăm ôh klei bhiăn Aê Diê, drei amâo mâo klei dưi. Snăn kâo ăt mĭn bi mni jăk Aê Diê, lŏ mpŭ jih jang phung mĭt khua ƀuôn dŭm, leh phung dĭng buăl Aê Diê dôk hmư̆, hmăng hmưi Aê Diê srăng đru diih hlăm jih anăn. Amen.